En el meta actual, los gatos y los perros compiten por el puesto de mejor support para humanos. Ambos tienen habilidades únicas, pero, ¿quién es realmente el mejor support? El perro aumenta la moral del compañero al que soportea. Aparte, también puede anular debuffs como el estrés y la soledad. Pero los gatos no son un support normal, con el poder del toxoplasma, controlan mentes y dominan territorios humanos sin que te des cuenta. ¿Y tú? ¿Con cuál te quedas? Puedes ver el vídeo completo en mi canal, dándole al enlace que indica la flecha.